Эфирге сахасыр информационная программа студияға Лизавета Васильева айтөкенін. Өлінерігің ордуыр мосты ғуклені сайынлары национальный программа кирді. Усалдан олуғын лөгөй ортос қолотын интернатығар сүйірбекке веріне чығын үсілігіт коронавирус татылар. Чурапчылуғын мұрылан әйлегер ойыр бағара туран түрдің үстонына керіне отуаққа бұл жанна. Қаңылы сылуғығар саға бұтырақшығығығығар селей онына атын түн бұлық ғылылар ұңоқтарын болулар. Саға телевидене тігер алты небәс күніттен қаған сайын болары еден аттақ саңа сериал көстіуі. Өлінерігің ордуыр мосты ғуклені сайынлары национальный программа кирді. Документ дойду премьер-министрі Михаил Мишустин илибаттата. Өліне мостатын туту сахасырын социально-экономическая сайдытын түргететер бір қайысқанан ұйылынна. Санаттаққа балағаны ен сүрбе вирус күнігер Илдархан Айсы Николаев видеоконференцияның өе мосты тутудын бұра егін сәбиетін мұнняғын дәрейбіде. Онына кенет ұстағы министерістіпелерге, онына муниципальный тірелелерге, сиру частақтарын түрген тархан соғыстық бәлемнерге сұрудақтабыда. Аспыт Сукаға республикаға би ағыс 12 коронавирус тата. Кейін қорыққа 4 12 ғырыйда. Мейріне ер ойонығар 6-та, мәне қаңылы сұлуғығар 5, әжігәңе, Нюрбаға, Чурапчыға 4-ті, алданға маға үйе білуге 10-сын тарғы 3-ті, бұлыңға білуге келі 10-тын орты қалмалуғығар 1 кейі коронавирус тата. Усалдың ұлығын лөгей ортос қолатын интернатығыр сүрбебеске коронавирус тата сүрбекке өріне әтші онны үсілігейді. Бұтығынан өйрақ министер сібеті әйтіндерер. Улыстағы өйрақ управленетін салай әтшіта Ирина Тарская білейті әбітінен бары ғылжыбыт Джон Доробейларын тұруға орты. Өріне әтшілер лөгейіне хелегені участықта абалығатын консерваторығар әмтінәлер кептені сәленетігер алтын үскінігер дере карантин білдерділер. Үрі тарғаматын тұғығар тұста мерелері ұлылар. Бастан ұта интернат үс етілі әтшіте Гер ғыры бастық ісі бекіт әмелет әммет, тұтатына анализ ұлбыттара коронавирус тен көрдір бүт. Бұ кәнінен сөй 19 өріне әйтші оны үсілігет ғылжы бұт. Республика түрдің 6 тұғыншаттан тақсы өріне әйтші дистанционны өріққа көсті. Бұт ұғынан Барабытылысты бірістәтілін сол бұй әйтші әбәйінің толыра өтші Сергей Месников етінерді. Ол құрдық саға сіргер дистанционны көрігінен өрініге түрдің 6 тұғыншы үсі сүрбекке өріне әйтші көсті. Ол егер 9 бұрғын опсай орты өріқ тәйін, 15 бұрғын ортаналы өріқ, онына 14 бұрғын үрдік өріқ қығатын өріне әйтшілері. Дойду Барабытылыстыбата коронавирус пандемиетін өрәті етігіген сетігілі ақтіктерей бет 5 региону аттата. Олар істерге расқолалары оғы ұяндарын орты өндірді көрақ тәрілтелерін қатшысты бала ұйрағынан қатшы бұд саға сәрі аттанына ден Сергей Месников етіндерді. Мұсыстарайтан бар болбыт облачная поликлиника ден мобильный сығыры көмөтінен, әмчетің өтінен жиығы олырын тұтты оқа сөп болла. Бұл сығырыны Дорубия Қарыстабыл Министерствата үлігін ұлттырды. Білінгеті облачная поликлиника коронавирус табыт ұрғақтарғары үлелер кәлін нелейіне бары кереті туғанар болуға. Сығыры нәңе бірастан сүйме амалыққа прием ғысұрттары қауына телемедицина көмітінен онлайн консультация істек қателіне балығы лейін арияққа сабық қысып. Маны қығырыға қартата анализ түмінге барыта электронай неманан қаралыға. Облачный поликлиника ден сығыры ғымыйын үрбе әтті көніттен сағаланы үлеләппет. Маны болғана ковиднан ғыдживыт жонлар бұтын сүйері нөңі жеттен тақыбаққары бірастыр күтті консультациялы қалылар. Күнілер видеозван оғына нөбетер чат құрдық көрсетелілер. Оны дашы әмтенелілергер надылақ. Онтон бұ сүйері оллағына келін диспансерінай үріғақтар күтті өлелігерге надылақ болу. Шырапчылығын мұрылан әйлегер әмей ойыр бағары тұран түрдің үст тонына керіне от уаққа бұл жанна. Олықта оқтыр кемегер сып-сап тұттан қаптан қодуға отын ұлықының арын бұғы атылар сейлей келі сүржек көкірі.
Мырла бихүлегеттен өрісіңор негелек сүрін оттур қочытугар көстер бұл бахары балағанайын хүлбалта көнін кейхедігер жон көрін олықтоқ жағалтағы тұллабыд. Тута негелек әр жонын техникалары қомыян амма рүхі баржанан туран сансырда әддеттен олықтоқтыр бахарға тұрымыттар. Манна түгінші сүз тонна от барыттан түрдон үз тоннатын оқы бұлжапыттырды болар, түрген тұттуынан түгіншеттан тақсы тоннату бұйхадығы ден өрелдер. Күйінлері жүйіл отыпчы кейхе таққан үкке тарақтыны қонан бұртын бұндық отпабудын әрге түйіні бұға жүріппіз. Бұ сір болы зона контролі бар сір, ол ең болы регистрацияламата бағар бұд. Регистрацията қоқ бағар бұлла. Оның бұлланы бары ұттың бұн әлені тұрдағын әрі бұғыр бағарын өйді өпті өқті көйден, жоңмұд олық түйінлері күністері өлілі әбіттері. Үксаллах кемге шефтеақ Чүріпчетағы физкультурный институт онына Чүріпчі луғын жағылтатын үләйеттері көмеғі тейбіттер. Бұ күрдік оперативный штаб анал графигінан ойыр бағарыптан оттыры бұйғыр саллах, күн ақсын Чүріпчі селенетін тәрілтелеріттен біргәделері дәрен тұстақ сіддерге ұйдалар. Оттон әмсіғалайбет қағайсыларға оттырын тегеге тағыға ұлыз бюджетіттен 300-тердің төт түхінші көрілі бүт. Маны тәңе тәй қағайсыватын министерстеветтен көмі ұлыға тұстақ документлары, акталары оңыруға нехелектерге метод Дейіскай, юридийіскай көмәне оңырылар. Оттан бейгі білген бұл маңына юриспетін иджағы жабыт, оңына бейбіт сабыт саңа тәрібіт агенсіз өбіт үләйттірі балылар. Олар де документациет олар ұтығар, оңына ақталар оңыруға, бұл договардары, тоқ бар, оту маға болуға барысын кенлер өлі еқтірі олен жа бүгін жөне әргені кітті ұжа документ қартысқат үхері, ақталар оңыру, оңына бұл қорымюна ағы үлелері сағыландылар. Ұлу сүрдінен бүгінгі күн тұрғынан барда 216 тонна отымайды. Қалбыт кемге өссі де ойыр бағарыптан сирақтақ болу отым анағын өлете салғанар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақы телевидениеті, Чүріпчі, Мырыла. Республикаға изжала министерствата лесничество лүгіттерін кіттағы юр бағарын ұматар жону көрдіңлер. Барыта оту ұйытар уан сәтті кейбелетінді. Итінтен 9 кейіне ұстарапта атылар, ұртты қалымаға томпаға оны өлі өқымаға 4 қолуыбына изжала көбітілінді. Бағар сезона сағыланығыттан барыта 300 сәтті уан сәтті кәтір пост ұлықтамыда. Үлі чәрчетінен ойырға бағары ұтары бұрабылыны кәйге 251 барыта қолтолбыда, 200-ші сәреті оны ұстарапын ұлыбыда. Санатабын сезон сағыланығыттан 2 түгінші отутағыз түйі бағары тұрында. Сақасыргер бүгінгіттен ойыр бағары құтталы өскетер кеме түміктенне, оның бағары ұтары ұқсығар тәрілтөлі әттірі үлелері бүппітінен ағылылар. Бүгін авиалия сақыран үлі әттірі парашюттарын қомойдылар. Сейлей Павел Никифоров кепсир. Үлі бүтен қомыны үгені. Авиалия сақыраны тәрілтіға парашюттары бойы-бой балы ғыняттан арааран әйілді сылғадері ұсқылағы ұрарғы білімнейділер. 2-12 сылтын бәтті қас сайын ақсын, көтір алтын бағарғы ұстанан кәлбіт опыттағы үліхет Андрей Евдокимов бойылғы балы ғынен сырдатыр. Кені ойыр бағары көжі ерегер қаллаантан жұғыр ұсты балы ребе әністі. Патрульға жаппы. Оны бағардары ачақтары көрді бүйт, аңа таққанара бағардары. Оны группауы 5 кейлақ. Оны қыра бағары бұлды бұттағыны ұстынан бейіп сарады. Оны мұларығы бұдан түргені. Бұйыл отытча бағарғы ұчасыда ұтығы жаппы. Ұстыны бұйыл хас, мәңі халасқасын құт бейді. Оты хайын ұжы бағары бәбітін кәнді бәртілетінен әрі спажарына пажар қыта жаппы. Онтын десантник бағарынай Борис Кручинин ойыр бағары күйірбітін кәні әмие көтер ауынан тиген ұмылларығы тұрынар. Кенекке түгінші оған сәтті сылттан бәтті қолылайын кәлді. Етенні бұйыл инструктор бұғыдынан дуағабарынан үләлер байыстардағы бағарға сұрытты. Намыңа, горнайға, ұсалданға, Чүріпчіға, таттыға, ұлықтоғы нәхеленіні Бұл бір түлетінен бар өті. Бұл бұлдылар, например, тоқ көтір. Бұл туындыра ең көтір, онына аңдыға ең көтір. Аңдыға қоршыстардақ көтір, туындыра ұлдағына летчик наблюдателері бар. Онына кені бұл бұлдағына бейгі бар өті десантниктар. Мен бәйім туғынан группалақ болуын. Бұл қаз группалақ артын қасты келі ақылы бұл? Бұл бұлдағына ағыз келі ақыты
Авиле сахраны тәрілті ұлыстарынан тәнеен тұстағы үләттеріне қаатшылыбыт ғонтан тақса делейне лақ. Ол әрі бахар әлбіғынан жоқ ұскайттан арас ұлыстарға ұмылларыға ме бараллар. Бұйыл авиле сахраны тәрілттіға бір түлі өттен бұйынан түйір Кашевников системі тәден аттақ саңа тәріл ұлыққы керен кәлбіт. Оны қолуыра бейне автобутығар өтпар, бері қабышырттен десантын группа инструктора тұрар кенеттен айдауыр. Я бұл тұқ ұратыла, тұқ саңа тәрілі. Урод көбіреме бейіққа сурген барты, роликовой спусковой устройство деген, ол бейін әрі әргерді. Ол ануар болана білген маңын саңа Кашевникова система спусковой кәлді. Олабыра олана бұл маңын бұл тармазной бұл дінеп, бұл маңын болана кене бүттілікке кейлен бұл бүттілікке ұйынар. Бұл болғана систематы болғана бұл маңынтан бұл маңынық тұққа үйелдер. Бұл спусковой үйелдер. Бұл үрічағы тұғанан кене маңынық баттағына түйер. Итам істіғана тұрмасты тұқтыр. Экология министерствіті үлігеттерін арас тұттар тәрелдерінен техниканан жыңар қаатшын ұлырыр. Ол әрі сақа сірегер авиалия сақыраны білігін Себеске кеменеяғы тұруға болбатақ. Союз сағыны қолыбыра 1900 ағуан 6 сыллаққа парашютыны десантыны үлігеттері мұңыттан 1900 кейіғаты еретілері. Онтын білігін ақсаныра 106 ағыз кәретіңмейір. Бұ тұғынан салғынынан бағары кәтен көрірілігіт Николай Капырин білер. Бұл деленің өтігер бұл жоқ ұсқа деленің өтігер бұл ақпына ұрыт сүйсі көл әйт бар бұл ағына білген сүйіл балтыр өткей бар. Олығын жон тибәдеттен мен сана ұрты бағарыла аталды. Ол атыра ұлы оған техника тибәдеттен дейін. Республика дүнен бұл бейгі құдығы өтшіктен бұл әтіл сүйсігі кей бар, білген сүйіл бөт өтірі кей бейді. Оның ұттын специалистер тибәдеттен дейін мен барды. Оның ұттын патрульға дағына мен самолеттер мен әлбақтарды. Онан байылғы Құран жылғы сақа сірегер бахар қыын береметегір ұмолы баққа әл бән тақсығыта, аң туман бұру тұны үйті, тұстағы үліғі жон тейбәтеттен әме ұлақан тұтылықтақ. Павел Никифоров, Семен Семенов, Сақа телевидениеті. Бүгін точка роста цифровой ногуманитарына үйерек кенін арыйы бүтін Россия тағы марафона ұтылынна. Телемосының үйе марафонға Елдар Хан Салаячылақ сақа сірі жатайға тірелі бет кенттен күттісті. Маңына білінгетен омлы төз сүсті күттачы бар. Тірәйіні дойды үйерағын министрі Сергей Кравцов үйлер сағалыр. Әбән әттіққа үйерек рейнационарный проект етінен балағыны егар барыта дойдуға 2905-1 маңдық цифровой ногуманитарына үйерек кенін арыйдылар. Онтон түрден екеті сақа сірігер. Антонио Хеблюлугар өрісің орсатардалыр нейлегер онна кенттік ортос қолатығар точка роста кабинеттері ме үйірілің бұғыға майғыға арайдылар. Олық Балысханның сәддер кемегер өрінәтшілері олыққа бәлемнеғ, айти программыны бағылырғы өрдірсі ұлақ точка роста кабинеті жүгіңіз түрабатының кенттік ортос қолатығар ғалынна. Сайты түргендік, үрдақ түргендік барар оның. Бұрылдың және мен шаңыртылды тұрылықтақ, бұл сөйтімдер арылықтарды құртпорқа началы, бұл те развитие дәші. Анығы технологияннан толыры қатшылы бұл декі кебінекке өрінәтшілер сонырғы көрілдірі өлбәқ. Ол құрдық сағыматтан сағалан 3D принтергер тие бар. Оның ғыр сколық олырын виртуалына шықын өңе аңдойдынан арықтыра арас интерегеуі түмелілеріне мей көріқтерін сөп. Бұл бұлан бес қолы бұтыр старт болар. Бұл маңын тоқтауықы дәрші сайдан, дәрші бұрды өнердің бәбіт тағыны бұлынамыз дәрші сайдық тақ бұл. Оғылыр бұл. Төхеден деревіне оғылыр бұттырын ең анығы кейін көріттары, сие көріттарын көтірі тәңгі айдық бұл, тәңгі өлік бұттен бағырым. Келінгі кәңгі кенегелері үшемніктер электронығы көріліте күзге барар. Онтан тұра тұрбақа кәнтік ұртыс қолыта библия блогер бірекі олары жарықтыр. Манна өріне әтшілер интернет сетіміннен өе кенегені ағарға таптырға ұғы ұйықтыра. Мен библия блогер ден проекті наға сөбіләдім. Наға жи точка роста ден тұғы арибыттыра. Например, еті тұғы бейгі Бұ күрдік оғыны әргетші сайынныр кебінеттер сылынай келес қолыны қабан 2-тіңінші хүрбәт өтсілгі дері оған өйрақты ғатығар арылықтыра. Александра Григорьева, Веслена Федотова, Сақа телевидениеті өйә білу.
Нигилиняга расынгенен орынды ход келлеринер Джон Бейе жарыкта қарангатыгар кереллер тенне налог органыгар учеттан алар. Сыңа сүрен дойду түрт регионыгар былырын сағаламыда. Онтон сахасыргер бұсыл отайыттан кирді. Тоғы Бейе жарыкта болуына адыны онна бораңаға кемне қапсалары. Үтер үте онна ирдебіле Сехле Екатерина Мосова кепсир. Эдбақты тұттулан бірағылыра чүгабыт әрге сымнағас мебел Александр Дмитриев илетігер кейдіғаны бұғатын саңатығар түйер. Кені бастан жетігер аймақтаргар жыбан кирейлі бүрігінің оларып бұд. Сыйы илеті атаға өрінен истенер масынаны инструментары болан анаан жаргыр бұд. Гарағы бүтінлі олардан мастерскай оңыстон білеген онына үлелейір. Манны күнгі өйе бүлігі сотча тарғаны илігінен Александрға Джон Тегин бұспаққа үлелер. Материал тебе гешевинная машина, то поверлочная, то на масс-скенера, ручные инструменты разные. Стяжка лах, темех кадех, холора. Он докторы, пусть тетенькин было бы. Тебе обычный джван, и кикин было. Магаин лария была. Сөбілер қайысқатын табат айымыт, әдерттеге бей жарықтақтен нолог органығыр бүкіннерге ұшуақы тұрбұд. Маннық арғаға истенептен астылықтан сағалан, неәңкелер, таксистер, арас сүбені берер, сайт оңырыр, оңырыр жек ортамнан әбей үп келдерінер жон күтары кейлер. Атыны дейін кенілер үлігеде наймыласпаттар. Бейлері жарыгыралар. Олейін чағанай ұрбанет дағаны қапсар. Онуға мой налог дейін сығырыға кейден білетінер. Приложение шүгей дейін амыстайтын бартын бәйті налогын бартын аған тахарар. Отчеты бартын оңырар. Касывай аппараты тұлғар нады тұқық болар. Манна приложениеға чек ғыраз оңғылан тақсын сөп. Страховой зыностары бүтмәтелер басқолан оқтырын сөп. Страховой зыноху тәргілі бәйлер бағар әттөлерінен төлері бәхністақ болан тақсалар. Жарықтақ болаққа нолуок түйен кыра ағылылар, бейбілен кейеқа өңіне ұрачылар, түйе қарчыласпыттарыттан түйерт біргені төлілер. Тәрілтелері күтті үлелер түгенлергер нолуок алты біргені тәңнігер. Итігін анбаран бейір нолуок. Өскөтін сылдағы дұхуат 2 миллион түйе сүйістігін жаттан таңыстағына бей жарықтақ болар табылы бат. Білген самозанятайдар налоговай вычет тенылықтарын сөп, 10-тығынча болар, ол налогтарын 1-10-2 біргені күтчетар. Оның тағынан бейі центр бүтінеңі информационнай, консультационнай, образовательнай поддержканы самозанятайдар ұлықтарын сөп. Финансовай поддержканы МСП банк ағысылай 5 біргені берен сөп. Өсе бейлі білеті әдаққа сүрін үлі тағынан түгәрі үлінен оңырар, өгінен толқыдан тағарар түгенге нолуок үшетігар кереққа сөп. Оны қамнас нұқуыққа ағылы бат, түгі оңыр бұққынан түйен үшеттанар. Маннық саңа сүйрен республикаға от айыттан кейін бітем. Бүкінге 2-пігінші ағы сүйістен тақса кейі бей жарықтақтен аттанар. Мантан 4-6 біргена жакузкай куараққа үлілен арас қабанақ өңіні оңырар. Екатерина Мосова, Василина Федотова, Дмитрий Абрахов, Уеблю, Чекускай. Бүгін әлдір қанайсы Николаев республикаға экология национальный проект олыққа керейтін ғырытты. Проект чәрчетінен раз дойду, раз ұғойуыры қарыста, ғынуынны кытанық тобоғы сағылағын ген тосқол туалар. Экология министрі Сахамин Афанасьев етінлер бетінен бүлілер тұрак 900 километргер барсы балқы серин сөргіті онына ұсыяны луғыр куылардағы көміс қостуыр фабрика радиоактивны онына айылғаға күтталлақ вешестволары қарайар комплексін суық оңыру ұтылықтақ. Білінгіте кейін көрат бөғу мүннері серин растағын проектанына онына түйі өп тұттылуықтағы чопчоланына. Саңа полигон тұтылуындағына үле сағаланыға. Мүнне қайлдар қантустақ үле бұтаңын ұйды, оның үлені түргенік сағалан ден сұрдақтады. Онтон куылардағы фабрика қывасты хранил ішетін суғын ұрғы 2 миллион сол көбай көрілінне үле әйіл сағаланыға. Онтон ойыры қарыстағын қайысқанан сүрбе 5 бағар ұлтар оқсуғар техниканы тыластылар, манытыңе 6-17 Атын сонларға қаңылыс луғығар сағабыт үрәқчуғағығар селі онына атын түн бұлырғы күлілер ұңуақтарын болылар. Ұңуақтары бұлдазыристы Игорь Решетников карьер гүлелі сылжан болыла. Кене геология салатығар 15 сыллағы үлетін опытығар олығыран ұңуақ селі кені боларын тұтабы ғарбыд. Көстібіт ұңуақтары сені бөдің селі тағын онына көксін қаптағай ұңуақтары болалары біленіне. Оны тәне сабағылағын бұғытынан түн бұлырғы бизон түйләғ нұсырок онына өлуені сылғытын ұңуақтарын болылар.
Бүгін Корнелуғын бірджіге стағыр инновация цифровой сайды министрі Анатолий Семенов салаячылақ кейінгтерәйін ұтылынна. Сүрінненне хилі тұллық тағманчары ойнылырғыр білімнен етула кепсеті барда. Бастан тұраны Спартакиядағы тұтылыла тұрар әбиектері республикаға аң бастығы робототехникос қолатын электронны үңілер сервистерін үлелерін білістілер. Кепсеті түмігер бірджіге стағы онны бүтін улуыз төрінен суатабай сібәс үңеті тұпсута тұрымнанна, әйелгі сылы арбаққа біліңгіде түрген интернет сетімігер қолбама қолырыр орты сұртуында кептін бөхөлектерін сібәйін тұпсары, манчары ойнулара ұтылар әбиектергер Джон Серге қарғыға соғы босқо Wi-Fi сетімігер қолбан ұтын қачыйы, құттылы соғы қорат бірайек чәрчетінен әпшестіміне сердерге видеонан кетен көрі камераларын тұруру, Спартакиаданы бұға фирінен көрдірігіні қачыйы бопростыра бұғарланылар. Қамсағаннар бігігі ұлыс бұталық тақтыры сібәсі түттен әріпден бұл баққа ұлық бұт арас әйгетігер банкасқы ұслуғыларға үйріқ әттігер атындағыны үлі әттігер қамсағаннар тақсықтырден әрінәбет қолғыр бұхетінен Анатолий Асколонович майтуына компания тұғы бұл бірдестіғақы үлі местетін тағары суғай анал услуга, анал услуги терилидни на ден етер, оно било на холобра, онук услуги бар боларин курдук на IT центр, бу бердистеха арлитен эмие сувелести бит. Биыл сонтарғы отын өте үчігей, улусқы от сезоны түміктенетін туғынан улуста ағыстар бөлі өпіт бәлемне әбет материалы көркірін. Сұнтарға бұлан бұғытынан отүткет түгінші сүйіз тоннаны оттур сұрықтур бұта. Бұланы тағадан баран отүткет түгінші сүйіз тоғын бір дәхәтей тоннаны ұлдылар. Сайын сағаланы ғыттан күн жыл туран берен отты бейте олу сүйчігейден сұынаны бұғалдар. Новый Апкоска 900-тен тақа тонна от атыланар. Так, оны тағынан ил тосқылден саңа қағайсылы Білген кенлерге әмет түгінші 200 тонна күрдік от патребіна стақтар. Оны тасеттінен бігіге бұл туық зарешіне өте ұлыстарға бағар бұл бұтын түмігінен әме оққына дейілдар. Оның әме үлілерге білеметтен тетек бүтін бағары бұд. Өсі әлбек ототтың оқтағын қочын әйлектерігер оттур қодуғалара ұғыға баран ұстықтары өскетті. Әхейіл өлгі мүйініні ұларға бүкіндерге мелерация үлеті күске барар, тойбы қойғыз үрбеттен тақса келеметірді қору қағылынна ұғын көлге әме ұғыны түхәрі үлеті тоқты Төлбәтеттен 2 километр құру құрылбақта, ол құру құрылдан бұл ғымала өті түшті ғана, ұрқы ғылларға ғылларын күддің әлбі ғыты үйінің ұлы ақпыт ден әріне бет. Қыстығы әтенге туар ұрға сүйі ағылыға сөптөк кәмейінен бәлімденне. Нұргуяны Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Саха телевидениетігер алтыны бәхіз күніттен қаған сайын болары едена аттақ сериал көстіға. Бұл бәк сериалақ кенені дағыны сарт, сценарийнан әді режиссер Радамир Афанасьева ғылла. Білеген сериал монтажды рүлетін түміктен тұғын ұғын тұпсараллар. Салғы бері дәләғым Иван Яковлев білімін әуіт материалын көрін. Намно қаз бейді сақы ғылын күйтілі әкетегілі ғылжыта бол бұд сақылы сериалар аны ғызгі неделеттен көсті өқтірі. Ан маңнай қаған сайын болары ден аттағы дағына сарт сценарийнан ұғылы бұд әлбәқ сериалақ кені Джон Джулігер тақсығам. Бұра Дамира Фанасьева режиссер бұғытынан ан маңнай күләте болар. Әдір режиссер бұл инне қазда сериалға ұйыл болар, терентевтер денлер. Ие аға үкі күсті ақтар, бір олы ақтар, ол тағынан өстеділ бәғ-әлбәғ артыс күттір. Бұ сериал бұд сөмкіта олыс чөйтікті болдың әдеғаны бұн. Үрірғыты бұдден бұ пандемия болан, пандемияны әбәстен қыратык тоқтан ұл бұп бұд. Оны бұ күйінгі беремеға да сөмна бұп бұд. Да, чего? У меня, короче,
Саңа хуллубут хартынага ухук котул устан куаракка көхен келбит ыал ологун туғынан көстіуға. Манна кенелер туғы ғырақаттары көрсөлдері дойдуларын ақталлара ойуланар. Ыал ағатын арты сиделяк Николай Сафраниев ойнатам, кене әрді ончака сыл нюрба көхек сылдер театр гарулеле біте. Онын да болу рукту коллегабын кытта артыс Елизавета Потапаваллын олус табыллан ойнату бүдденетер. Спектакльге тақыргар, премьера боларгар, дуже белем. Текста белем кейті қырғылайын. Маңы оланы әрі үксіл хоғы сәвет. Хорғар текстің оланы бір күн енеттен кәлер. Оны бері тоқ соқынады, оны кейлі соқынады нюанстар балылар. Дәхет үйерді мәйдәтір сақа националы көрдірі рейтінерер кампания бұйылғы телесезонға уапсайт түйет саңа сериалы бәлемнәті. Көрәтшілерге өсті саңа сонын болуын ден Марина Платонова салаячыла қайыр бөлік Мирине Коракати енілілер. Онын мантан күхін тақсар қартыналарға алмастақ қорат ұраты тыйна көсті оға. Білген бейіға үкі сериал тәңінен ұлылағыр. Жолтаға онна олоқ-ден-олоқ Елена Эверстова ұстағыр, жолтаға Марина Платонова. Енер бұллағаны тұннымны қастыды сериаллағы режиссердар. Онтан бір түрді сериал бұд әме бүтен таңылдан бүтен ғытар дек қойып, қыра оңығы тұпсары қалы. Бұ бұллағаны офистерден аттақ, кейәлік айыр қол бұғы күтті. Әбен әттәк қалды некі күндер қаған сайын болары кейіне маңнағы сериетін сақалы сериалар ден инстаграм сереге кейі 5 жастан көрдірі өқтірі. Мантан антақ сақа жына күхіңі ұғын кейелері бәй кейінетін көріні тарықтыра. Ол дұғығар сериал сұлыспатын өте көстер көйер. Иван Яковлев, Павел Пұрымов, Сақа телевизиінде Жокускай. Сонымыт манан түміктенер, чаген сылжың көрсе қадері.